Joo, tervetuloa takaisin Minecraftin joulukalenteri juurta. Tänään on joulukuu 19. päivä. Isti parim Minecraftin adventikalenteri jatkuu. Aarteen leijukohdalla on energiat muuttunut tukevaksi. Lähetys on tekkinut kosmoseissa. Mitä se peaks tähentämään? Lähme uudemme välja. Siltillä on kirjas numero 19 ja siinä ottaa meid uusi väljakutse. Kosmosus tahab meille midagi antaa. Avame aardekirstu ja siin on meille valmis pandud kaks kompassi, kummalegi üks. Arvatavasti tuleb meil kuskile minna ja midagi leida. Suund näitab mägedele. Hakkame minema. Lühidalt veel sellest, mis on senimaani toimunud. Kaks astronauti kaardistasid päikesesüsteemi, kui nad äkki ühel päeval sattusid kosmilise anomaalia peale. Kosmose äärde tekkis kosmose uss. Kosmosussid abil rendasid teadused läbi aja ja ruumi ning on nüüd linnute teises otsas. Ühel maa laadsel planeedil. Keskmine temperatuur on siin alla nulli ja kogu planeet on kaetud lume ja jääga. Mäkketõus on järsk. Huvitav, mis küll meid ees ootab. Loomulikult on siin palju lund, kuid näeme esimesi elumärke, rebane. Kui oleksime planeedil Maa, võiks teda nimetada polaarrebaseks, kuid antud juhul puuduvad teadlastel järelduste tegemiseks piisavad andmed. Tegeleme valgerebasega hiljem. Jätkame liikumist kompassi osutti suunas ja siin on ju terve küla. Tuleb välja, et siin kilomeetrite kõrgusel elavad inimese laadsed olendid. Mäeküljel oli näha kasvamas taimi, on olemas põllud, millest võib järeldada, et lisaks küttimisele ja loodusandide kogumisele oskavad külaelanikud harida põldu. Ja siin peetakse koduloomi. Ma nägin vähemalt ühte lehma. Käsitöö ja ehituskunst tunduvad olema heal tasemel. Elamud on valdavalt sellised individuaalmajad. Väga huvitav on oma silmaga näha sellist esiaja lõpuaegset maailma. Samas on ikkagi üllatav, kuidas kõigil kohalikel eluvormidel on võime kaugsiirduda. Sellist omadust või võimet ei ole ma märganud ühegi planeet Maa eluvormi juures. Et tuleks välja uurida või selgitada, kuidas nad seda teevad. Kui kaugsiirdumise põhimõtteid oleks võimalik kasutada kaupade liigutamiseks, võiks sellest inimkonnale palju kasu olla. Näiteks sa asetad kauba, mida sa saata tahad, teatud selleks ette nähtud koha peale ning nupule vajutades kaugsiirdub kaup ülevalguskiirusel soovitud asukohta üle maailma, kus vastavalt on olemas samasugused tingimused ehk kohad või portaalid kauba vastuvõtuks ja saatmiseks. Ülevalguskiirus tähendab seda, et kui sa nupule vajutad, siis on kaup teises kohas kohal enne seda, kui sa nupule vajutasid. Ehk see on väga kiire.
ja kliendid oleksid sellise teenusega kindlasti rahul. Kaubanduses ja erasektoris üldse ongi põhiline klientide rahulolu. Või vähemalt nii nad väidavad. Kuid avalikust sektorist ei ole viimase 4 aasta näite varal üldse millestki rääkida, eks ole? Tutume siis veel kohaliku köögi ja puuviljakasvatusega, kui me siin juba oleme. Tundub, et märksõnaks on mahepõllundus. Mahepõllunduses ei kasutata keemiat ja umbrohutõrjevahendeid. Taimed kasvavad looduslikult, kasutusel on mitmeväljasüsteem. Väetamiseks kasutatakse sõnnikut. Muuseas, ilma lehmade ja sõnnikuta ei oleks mahepõllundus võimalik. Võin kinnitada, et marjad on siin väga magusad ja mahlased. Mahepõllunduses kasvanud viljad ongi maitsvamad ja tervislikumad. Nüüd hakkas taas lund sadama, kuid taimedele mäe otsas meeldib. Teadlased oletavad, et mäe sisemuses on midagi, mis hoiab mäekiljed soojad. Taimed vajavad ju kasvamiseks soojust, päikesevalgust ja niiskust. Räägime ka fotosünteesist. Fotosüntees toimub taime rohelistes osades. Fotosünteesiks on vajalik vesi, süsihappegaas ja mineraalained. Fotosünteesi tulemusel tekivad suhkrud ja hapnik, mida eluvormid vajavad hingamiseks. Süsihappegaas on kõigi roheliste taimede toit. Kui seda toitu ei oleks, jääksid kõik taimed kängu ja elu hakkaks kiduma. Talveplaneedil leidub ilmselt vulkaanilist tegevust, tänu millele on siin elu võimalik. Ehk siis loodust ei ole vaja torkida. Looduses on kõik tasakaalus. Muinasvaas sai maha asetatud kvantkurk. On ülesande sooritamise märgiks vaasi pandud. Homme avaneb kalendris uus luuk. Ja ei muud kui nägemiseni.